Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Okay, nagasat nga tenga ti aldaw, kada tayo amin nga sapad, aldaw abot Sabado, Hunyo 11, 2022. Dito na po ti Damdamag ni Berto, ti programa po nga mangirangtay kada kayo, tapnon dumanon. Dagiri kalikagom, wenno kayat yung may padanon, especially apo kari nagtuturay, wenno maseknan niya, hensyas ti gobyerno, individual man, wenno grupo. Dari nga rin dapat ipagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwak ni Maki Paulino Agustin, iti technical control, tapno agdadanggay tayo para iti maysa nga oras, ngayon tayo panangidanon, apo kari tayo nasken, nga maamuan, diri issues, tupikos, damdamag, nga intay pagsisinukatan manen ti kapanpanunutan. Idineto nga daw, adaneto naawat tayo apong informasyon nga damaysa nga private hospital iti probinsya tayo nga Ilocos Norte nga addaan tinangato abilang ti pasyente nga digitoy ket agsagsagaba iti dengue. Dengue nga si nang rugi na po ti panagtutudo dito paset ti tawen nga andaan tayo nga panagngato dito nga klase iti sakit gagayim ken kabsat. So padaanan nyo apo, makainuman tayo ito, eksklusibo, live ni Ma'am Edna Ursino, ti administrador, ti PRC, Philippine Red Cross, Lawag City, Ilocos Norte Chapter. Ana, kumusta ti estado, ti pundo nga dara, iti Red Cross. Ada diti hospital, nga ada diti kabukbukudan da nga blood bank, but para kanyak, mas adadape laing, adadupe laing nga po diti serserbian, ti Red Cross, especially di hospital nga adda di pinirmaan da nga parang memorandum of agreement or understanding nga isuda iti pakaalaan, isuda ti pakaireferan wenno ti Red Cross ti pangireferan digito nga hospital kada gitay pasyente nga kasapulan ti dara dengue man wenno saan ti sagsagabaen da nga sakit. Ken pagsasaritaan dito apo dito nagbalin nga nabara nga issue ijay probinsya ti Cebu ni Governor Gwendolyn Garcia. Ada dito nagbalin nga order na 2 days ago nga saanen nga mabalinen kuna kuma digitay tattao ijay Cebu ti saan nya agusar iti face mask uray addada iti ruar gagayem kay kabsat. Immakop iti adu nga pamabalaw dito nga nagbalin nga executive order ni Governor Gwendolyn Garcia iti Cebu gagayem ken kabsat event ti Department of Health ken kastamit din digiti taga sabsabali pay nga grupo nga diti beneg ti salonat gagayem kabsat ti IATF kinundenarda ken paglikudan da nga na ipakaammo kadakwada tinagbali naman do tinasaong nga gobernador. Amin digitoy tampok para iti maysa nga oras nga panangidanon mi kada kayo po di programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos yan po. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na bowless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pagkasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque,
Mulino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Tuloy tayo, rugyan tayo na po, dito insagana tayo, ngayon tayo diskutirin, when talantanen, iti dito yung aldao, iti dito yung programa tayo, Damdamag ni Berto. Ayan. Okay, adda na po iti linya tayo, ti administrador, ti PRC, Philippine Red Cross, ni Ma'am Edna Labukay Orsino, tapno makainuman tayo. Ayan, pangkumustahan tayo po ti sitwasyon, ti pundo nga dara, iti biyang ti PRC, Lawag City, Ilocos Norte Chapter. I think iti mo nga paset dito nga tawin, adda digiti tiyempo apo nga ti PRC nagipapaay apo ti dara kadagiti sabsabali nga lugar gaputa ijay ngimmato apo diti demand wenno pa nagkasapunan. Okay? Good morning Ma'am Edna ni Robert de la Cruz detoy. Thank you very much iti dadyo nga gundaway. Tapno makainuman da kayo iti detoy nga ating ati aldaw Ma'am. Good morning. Yes, good morning, Sir Robert, and to all the viewers and listeners to your program. Okay, ma'am, ada dito dimanon nga information kada kami, especially tinumuti biya nga damay sa nga pribado nga hospital, diya kamo kada kita public hospitals tayo, nga nangato ti bilang dito pasyente da iti dengue. Is there any sign nga when no dimanon met kada kayo nga adda talaga panagnato ti kaso ti dengue, especially di request ti blood dita Philippine Red Cross, Ma'am Edna? Agpapan ka dagito nga panawen, Sir Robert, awan mo't pa iti mahuna nga, extreme nga abrupt increases, but in the past days and weeks, the regular one met pailaang digiti sumsumrek nga request when no demand kada tayo. As per our record, maybe because syempre digiti hospital tayo have also their management and mechanism nga instead of immediately resorting to blood transfusion, digiti wagas nga aramidang digiti clinicians and the doctors tayo if kaya pa without using any transfusion remedy. Okay. Okay, for this year, to 2022, no lagi pentay ti 2021, mas adadansa nga ti COVID, ti naging problema. But ada malagip ko nga interview ko na kayo, di dakpay lang ti stasyon ti radyo, nga yung Lawag City, Ilocos Norte Chapter ti Red Cross, parang nagbibigay na ti dara kadagitay other places. So, iti entratay ti 2022, awan met di din malagip yung bulan nga panagnato ti demand when no pa nag-request ti dara, especially diri po ti hospital sa Ma'am Edna. Yes, Sir Robert, adda ngamin dete makungkuna nga peak when no very low ti demand or low season. But ti pagyamanan tayo ito'y lugar tayo ito Ilocos Norte. Deti pa nagsalpak iti tawan ti 2022. We are so happy and overwhelmed with the support ti community kasi it's not even the Red Cross ti mapandumano nun nga ag-request ti schedules iti blood donation activities. There are many certain groups, organizations, and even community and religious organizations. Talaga nga inaramid damit dito nga ganuat nga parte digiti advocacy da nga tumulong. And maybe except siguro di umuna nga bulan iti tawon ti 2020 wherein adati rising cases tayo, but after the first month of the year comes February, March, April, we observed bigla nga panagado ti blood donation activities tayo. And in those periods gaput taado iti supply tayo nga dara. Of course, we have to consider validity when no
viability lang J blood, which is 35 days aya, and then depende pa J platelet is only 5 days. So what we do is to ensure nga dagitoy ket mausar met laeng. So we had to coordinate kadagiti other hospitals in the locality and even outside of the province. Nakaipatulod tayo pa Manila, Central Office iti Philippine Red Cross, Cebu, Rizal, Cagayan, and other provinces, nearby provinces, Sir Robert. So with that, amo tayo haang nga masayang metlaing dagiti nga supply. But in our own locality, since amo tayo matan, it's not only the Red Cross, aya nga mabaling nga pagtarayan, nga pangalan si Dara. But we ensure nga dagiti na palabas nga bulan talaga dire-diretso nga adu ti supply tay nga Dara. Comparing the previous years nga talaga at adu dagiti rason nga there are lockdowns, and then adu dagiti mai-isolate. We cannot go outside to freely travel from one place to another. So there are many reasons no ikumpara tayo past years and this year. Okay. So meaning to say very much ready ti PRC no adaman diti panag-fluctuate, panag-ngato ti bilang di tay maapektaran iti detoy dengue, Ma'am Edna. Yes, Sir Robert, especially this time nga ako na tayo nga nangato ti supply tayo ti Dara tatta. There are instances siguro wherein amo tayo no platelet no kuna tayo ngamin request. It's not the same nga kasla tay gagangay nga whole blood when no pak red blood cell nga ma-extract tayo nga it can be stored for how many days until 35 days. Okay isuna, but in the cases nga digitay adda iti request when no kailangan nga ipreparar nga supply nga kasla ko ma-platelet concentrate, di ngamin shelf life na is until 5 days lang. So, pagarigan, nag-process tayo itat nga aldaw, we expect nga dapat ket mausar ko in the next 5 days. The challenge of it is we cannot foresee no adda ba umay no bigat wano sumarno nga aldaw. DJ laang mutno ka. So, adda digiti instances adu itat nga aldaw haamet na ira na nga adda tim pasyente nga makasabol ti platelet kasjay uray no kasta kasi ammo tayo ngami nga among ti bulan ti Mayo ken June atay ko nata yon kasla daytoy tay season nga umado ti cases tay ti dengue no adda digiti blood donation activities tayo ruarman iti opisina tayo when ti unig ti opisina tayo DJ all blood types adda digiti iran tayo when i-process tayo so that by the end of the day or the following days at dalat oray man manula ang nga units dayjay tapno no adda emergency adda tarayenda no pati opisina tayo. Okay, ma'am, so yung proseso nga panakaala di blood platelet from the blood PRC nya talaga ti mga proseso, Ma'am Edna. Yes, Sir Robert, from dayjay nagdonar nga na extra ti Dara nga napnuna jay bag nga nausar kanya na detoy nga blood unit we process it inside the laboratory at detoy usaran tayo nga specialized machine or equipment haan nga higod nga agbalin nga makita tayo nga platelet adot pagdalanan na sa Robert nga proseso. We call it yung component preparation. So, using that refrigerated centrifuge machine, so pagsisinaan na tayo puraw, nalabaga, ken DJ kunada nga arid din iso DJ final product na nga agbalin nga platelet concentrate. So, digiti medtex tayo iti mangubra, digiti trained and our professionals and experts nga isuda iti mga aramid dagito ino po. Okay, ma'am, so pagka naala jay platelet from that blood, volume of blood, awan usarnan di may i-consider nga waste di jayen no na i-separate or naala di platelet from that blood. Haan Sir Robert, from that day aldaw nga pa naka-extract jay Dara kaday jay nagdonar, immediately ngamin once pre-process sa laboratory yun nga agbalin nga platelet, that is the day 1
Day 1 nano ka day jay platelet unit. Mhm. So it can stay to the blood center or the blood bank until 5 days. Pag nadanon na der 5 days or ika-6 day na, haantayon. So iset aside tayo and will be considered as waste na pa. Ang nga mausar Okay. nga i-release tayo iti patient no. Okay, ada dito text question dito Ma'am Edna ko na nadtoy. Kasano ti ka-safe ti dara nga maala iti Philippine Red Cross tapno mai-transfer iti sa bali a tao. Ada ba dito kaso nga parang ano kasi yung mga adda sakit na nga maalaan iti dara Ma'am Edna. Yes, na importante la unay nga maawatan iti community ken kadagiti amin nga agkas kasapulan ti dara nga iti tinaikat nga dara ti maysa nga tao cannot go directly ijay pasyente nga makasapol. Apo it has to we had to wait nga mai-process isuna, ma-examine isuna. So ammo tayo nga ti dara nga alaan tayo iti Red Cross ken iti anya ken sa dinuman nga blood service facility or blood center. Once inyawat da kanya tayo dayjay, ammo tayo ti bagbagi tayo nga nalpas jay proseso na jay pan naka-examinean it is already safe. Dayto nga mindara tayo nga idundunar tayo ket magna iti 5 nga examination that includes detoy HIV age testing, te malaria, syphilis testing, hepatitis B, Yes. and hepatitis C. Dagitoy 5 nga mandatory test is being required by the Department of Health. Part detoy apo ti compliance iti operasyon iti blood center iti Red Cross. And we Okay. cannot given the license to operate no haan tayo nga surutan dagitoy nga pagalagadan. And more importantly is because we wanted to ensure nga haan laeng nga available jay blood nga no adan ikat mo sige taray tayo na adan haan we also ensure the safety. So Okay. not only the adequacy but the safety of the blood that we are getting. Okay, so meaning to say kasi napadasak beti nagdundunar ti dara, yung mga questions, di ba? May mga interviews before nga sumalang ka para iti extraction. Aside from that, the blood itself nga may katking ka, dumalan pa lang ka rin nga laboratory test, Ma'am Edna. Yes, Bob. Adda detay pagkamalian dano ka, di ba naikatana kun ma'am so safe detan kunada. Jay no ngamin agdonar tay di dara DJ steps nga ubra and are just the initial screening to check okay. whether jay bagi tayo ket fit kaya na jay bagin nga si kaket maikatan itikas jay nga agdagup nga dara. So jay physical and medical examination nga ubra and digitay medtechs and doctors tayo. Initially they had to interview you kasi kasama yon sa history ng pasyente i-consider da digitay napalpalabas nga posible nga pan naka-hospital mo, nagbaling nga sakit mo in the past, agda mga rikrik na amita. So those things are part of the initial screening. One thing more, when the doctor says nga okay ti blood pressure mo, heart rate, heartbeat, pulse rate and everything, so sertipikaran da nga okay ka, fit ka nga agdonar. So okay. uray no minsan uray kayat tayo kasla feeling tayo dakkel mo tibagik okay nadagsunak ngam sometimes along the way kunada dagiti nang examine kanya tayo kat sorry taha na mabalin ta na nga to ti kastoy or kurang tay hemoglobin mo. So dagizay i-consider amin no kati blood services staff tayo, and especially our doctors who would say that you are fit to donate and you pass. But sometimes ada digitay temporary lang mo nga rason nga haan tayo nga maikatan, haan tayo mga nabagaan siguro nga permanently nga madi. So we can still attempt mabalin tayon tulat tamanan ti donate no ada digitay lang instances nga temporary nga haan na mabalin for the meantime. Okay. So meaning to say, no hangka mamaykan, hangka nga successful blood donor, once nga dimalang ka ti screening, hanamit nga kayat nga sawin niya si kakit sickly or talaga nga adda saan niya nasayaat nga rikrik na intibay sa tao, Ma'am Edna. Yes, Sir Robert. Agdependar pa jay category jay rasonen no anan to ti ibagat jay doctor nga if it is permanently
or Oo. temporary lang jay rason na because syempre no ipilit tayo ket baka dakas mo jay pagpamay-antay kan jay agdonar no ipilit tayo nga haan mo't nga nakliran ken adda ti underlying reason na no apay nga haan nga fit nga agdonar is. Okay, another text question ko na natoy. Dati agdundunar dita Bumbo Radio ko na natoy. But adati may isang tawin iding mayak nagdunar 1 week nga nakapsot ti bagik. Ada kas jay nga sitwasyon na Ma'am Edna? Actually, no nagdonar tayo ti Dara and the doctor have already cleared you nga okay. Akat we made to understand nga kaya jay bagim. But jay post donation effect na kanyam no anaman day jay rason na that the thing nga hantayo amo baka adamot ti other underlying reasons nga it was not revealed when no adda iti activity nga after nga nainayon after jay panagdonar so adda digitay posible nga rason nga maybe dayjay iti gapunan no adda apay nga adda weakness after kasi nagatidog jay 5 days sa Robert aya no baka met after donation adda iti sabali pay arason na nga apay nga adda ti weakness nga kunana. Okay, Okay. Weakness no kuna tayo adu nga min tipos posible nga mapanunot tayo. Yes, ma'am. Okay. Rason. Yes, ma'am. Okay, para ti informasyon ti kaduan. Kasi kasla ko nayo, adun digiti aggagar nga grupo, individual nga mangisuswat iti bloodletting activities kadigitoy, ha. So ag-recruit na kadiri tao. So mabalin i-mention tayo digiti do's and don'ts before and after ti blood donation. Ma'am Edna, please. Kadagiti regular nga agdundunar amoda digiti questions nga usually masalsaludsod ngem for digiti agpanggap nga agdunar nga first time dapay lang very basic nga dapat they had to put in their mind tapno no medyo mabawasan jay other screening process kasi sayang tay oras po no amukla ko mga kastoy kasi I mean so very basic nga dapat we had in mind is when we plan nga agdonar ti kabigatan or the following day let's ensure apo nga the enough sleep tayo ay mga basic yun may kadwa dapat amo tayo nga that jay timbang tayo ket umiso kadetay ideal weight ti agdonar tapno no mapantayon ket sigurado nga pasado kasi titimbang kong ket adda 50 nga kilos ko or 110 pounds and above so no nabababan amo tayon nga alanganin baka i-defer tayo o i-reject da tayo kasi na nababatay timbang and then aside from that, dagiti deferral iti nagpagabot iti ngipin, nagpatato. So pag nung amin tattoo is 1 year ti deferral na, no nakainom 24 hours up po dapat 24 hours before we plan. We intend nga agdonar. We make sure we must be honest to ourselves nga haan tayo nga iminom ti anyaman nga nasanger. Yung mga common kasi na causes ng no adda ti blood pressure yu tabalay yun di mabalin mo mot nga pa-checkan at least at the initial nga kwam. Sometimes there are result iti BP nga contributory to nga anong tawag dito medyo nabannog lagayam after few minutes i-repeat the okay met 10 or iso na ba under medication. So the anxiety kas lang parameter nga initial nga we bear in mind can definitely yung adda bati agda mga rikrik naan tayo apo kasi no madama nga adda gayam rikrik naan tayo nga maulaw masakit agurigor adda madama nga limteg mas nasugat kan better nga i-postpone tayo DJ aldaw nga balak tayo nga aldaw nga panagdonar. We ensure nga awan apo ti sagsagubanit, ti bagbagi tayo and feeling tayo healthy tayo ka DJ. So DJ to other reasons nga makita to ti doktor nga haantay makita ti mata. DJ ton get ma-check up to lang ijay venue when ijay site nga ag blood donation tayo.
Okay, what about So, di kita pa yung mga babae, ma'am? Halimbawa, siya ay buntis, yung monthly period niya, are they okay nga agdonar? definitely, Bombo Robert, yung buntis, hindi na yun Mm, allowed. mm, mm. Yung kagagaling sa operasyon, Mhm. deferred na sigurado yan. Mhm. Especially no major operation yan na Mhm. 1 year or more pa yung Mhm. depende sa magiging desisyon ng doktor pag masyadong major operation yung ginawa. Kung medyo minor lang yon minsan ina-allow na ng 6 months. Mhm. As per menstruation period, digiti babae, ang doktor kasi i-consider yung counting kung kailan Mm. yung first day. Mm. Pero it Okay. doesn't mean na basta nag-mens kan ket madi Oo. haan. There are Mm. instances where our doctors would allow even day madama pero ti consider ijay ket DJ aldaw. Mhm. Kasi ti explanation dagiti do doktor tayo what if delayed isuna or nakaala isuna and when the time comes nga nagdonar Mhm. maka perdisyon ijay bagijay agdonar nga babae no kas pagarigan. So Okay. DJ first day of menstruation that will be part of the screening process whether haan pay paspasangasangan na ba wenno mano nga aldawan manipud jay imo na. Okay. So, after donation, ano po yung mga bawal? Ano po yung hindi dapat ginagawa ng blood donor, Ma'am Edna? Dapat no nakapag-donate tayo apo iwasan tayo digiti may considered nga strenuous activity, physical Mhm. activity na sila kuma you are into sports. Mm. So haang nga mabalin immediately after donation kain ka jay tennis court in kay adagayam laban nyo ti basketball or trabaho sa carpentry. Mhm. Kasi ti factor nga min day jay ket baka maka-trigger ti ulaw jay agdonar Mhm. ket isu ti pakaalaan na nga secondary yung accident Mm. na mangyayari. It's Mm. either nabaliktad, na ulaw, na Mhm. itugtog ti ulo. So, yun yung magiging mga worst scenario na mangyayari pag hindi natin i-observe yung proper timing of J panaginana. Mhm. Usually, no nag-donate da itat nga aldaw, we encourage that whatever nga strenuous activity or activity nga obra and within the day, i-defer na. Tomorrow na sila Mhm. mag-resume. Oo. Okay, okay. Kasi di pa nagkubo nga kunada Mhm. stooping that is contributory to additional nga posible nga Mhm. panagulaw mo. Mhm. Panagbagkat mo tinadagsen agpuwersa ta imam ket ammo tayo nga adda iti puncture site ta imam Aha. nga nagapuan di indonar mo. So yung mga yon ngem no digitay light works like paperworks you sit down you Mhm. just Mhm. you are just doing research or computer works attending to calls so digitay mabaling nga maobra nga nakatugaw without necessary running when no agbagkat then you can just proceed. Okay, Do. okay. Ma'am, para po makumpleto natin dating interview para iti pa naka-informar ti tao. Di kiti man benepisyo ti agdonar ti dara amok maulit-ulit met din kasi dati dito yung programa mi iti kapwak nga istasyon but mas napimpinta siguro nga da kayo ti pakatinggenda tapno adu pa di kiti magutigot nga nga rami di pa nagdonar ti dara. Di yung mga benefits iti agdonar ti dara. Ma'am Edna, please. Well, nagpintas launay nga ti kaadwan ket agbalin nga parte kada itoy nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket may nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Tumulong tayo nga mangsalbar iti may nga biag nga umat atid dugpay. So in their deti nga tao nga matulungan tayo can stay longer, can stay forever with their family for more years. Kaya ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or se, sense of self pride. Kasi ammo tayo nga
ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag, it can save up to 4 lives, imagine. And we cannot say nga haanak agdonar isu dalat at agdonaran ta isu damet makasapul, no. We can never tell that we are also a recipient of blood. Our own brother, sister, parents, friends can be a recipient of blood. So haan mo ilaang nga jay banag nga makatulong pa. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Kasla mo la tayo kunada iti may nga lugan nga change oil mechanism. Kasi no agdonar tayo ti dara, we can also protect ourselves to be in more mapan kadigiti may expose iti hypertensive related illnesses when no panagnato ti cholesterol and everything. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo kang runaan na unay because during emergencies time is of the essence. Kung kakausapin ka ng katabi mo, ng kaopisina mo, ng kapitbahay mo, takuna na anak blood type mo, di mo pa'y amo no anatay blood type mo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Okay. Okay, ma'am. Maraming salamat po, Apo Administrador. Iti interview gundaway, Ma'am Edna Orsino. Apo, manipod apo iti Philippine Red Cross. Thank you very much, ma'am. Iti interview mga gundaway nga makainumanda ka. Iti dito nga bigat. Aldaw. Yes, thank you, Bombo Robert, inviting all on June 14, which is World Blood Donor Day, to come and participate in this worthy cause kasi adan to ti blood donation activity tayo iti Red Cross simultaneous with our bakuna activity. Agmalmalem to dito, apo iti may nga mall ito'y probinsya tayo. Yun po ano, ma'am, yung swab test. Tuloy pa rin ba yung swab test sa sa Red Cross? Yes, Bombo. Yes, Sir Robert. Tuloy-tuloy lang yung programin natin for COVID-19 testing kasi there are still individuals nga mausarda iti result ti RT-PCR test. So open tayo ti inaldaw until 3 o'clock in the afternoon, 8 o'clock in the morning until 3 p.m. Ijay opisina tayo nukwa. Okay. Okay, once again, thank you very much. Di apo ni Ma'am Edna Orsino, ti administrator apo ti Philippine Red Cross dito Siyudad Tilawag, Kenti, probinsya tayo nga Ilocos Norte. Once again, God bless po and thank you very much, Ma'am Edna. Okay, kablaon tayo po dito, listeners tayo. So pagsasalitan tayo po dito, ni Ma'am Gloria Agadjer, J. Canada. Thank you very much for watching. Dorothea de la Cruz, ni classmate ko, June Fariulen, Juanito Fariulen Jr. dito sa Nicolas, ni Rickmar de la Cruz, ni Senaida Holian Gira. Thank you very much. Ni Mr. Loreto Tamayo, manipod po ijay Waipahu, Hawaii. Thank you very much. Ni Imelda Layugan, dito Bangir nga Barangay 48A, Kabungaan, Lawag City. Ray Nagkawili, thank you Balong. Ni Church Noemi Galisina, Wijay Bakara. Ni Ruenalyn Francisco, iti yan ba yung hospital nila, Black Nazarene. Arnel Lancheta, EJ Italia, ni Ma'am Elis Tamayo, dita Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kada kay amin nga sa nga pada. Sublianan tayo po pagsasaritaan ti dengue ken kasamiten ti panagdonar ti dara. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Dagiti ka iliw aputahe wenno makan, intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub, iserbida digiti sumaganad, kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana digito makan iti Steps Food Hub. Masarakan ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. At tuloy po ti intay dadangay panagpipindadamag iti deto yung ating ti aldaw ti Sabado 11 apo ni mabilang iti bulan ti Hunyo 2022 Novelina Nakleto, hi, thank you very much iti panagbibuyam ni Auntie Julie Macho Antes di Tamawi, Hawaii, ni Daimler Kate, ni Winnie Rombawa iti Estados Unidos, ni Richard Cumpesto dita Metro Manila, particular po dita Paranaque. To Maria Luisa Raimundo Eusebio. Ma'am, thank you very much for watching. Kumusta ni Auntie? Di mo sa metla pagbuyain. And ni Prihigio Lorenzo Jr. Thank you very much. Hindi pa nagbibuyam. Miselin Mendoza, Ije Banna, Ilocos Norte, Dorocha de la Cruz, Paranaque, late ako. Good noon to all. Ni friend ko Fredes Quesada, Ije California, thank you very much iti panagbibuyayo iti deto yung agundaway. Amuya po, yung blood donation, gigigim kabsat, ano dito benefits, kasi di ko na ni Ma'am Edna, parang change oil na rin yan, ngano napalit dito di asyete di lugan mo, madlaw mo di hatak na or taray na nga pero pagka naka-change oil, gigiyim kayong kabsat, malinis na linis ti taray di lugan. Ganon din yung body. Kasi ado na po dito interviews to include doctors, no ano dito benefits, iti parang ipaay, iti uno pa nagpaikat iti dara. Qualified kalakit di, kaditay examinations, gagiyim kabsat umuna beneficium mamam no adda sakit mo mamam no no high blood ka anat blood type mo kas kuno ni Ma'am Edna tatay dapat diti tao di na pa amo no anat blood type na diti fill upan na nga forms or whatsoever nga question apong pakirabana diti blood type mo damagenda hammo among ibaga pagka dumalang kayo apo iti blood donation madamag digijay. But before apong aramidin nyo dijay, ag-inquire kayo. Ana di kita mabalin, ken Jack mabalin nga aramidin before and after DJ blood donation. Kasi di ko na ni Ma'am Edna, nagpaikat ka, napang ka nagmotor-motor. Yung pala, maulaw ka, may dungpar ka, or gagiyim keng kamsat. Ada di kita kakasjay na po nga pasamak. But haan niya proven, nga gapo di pa nagdonar na. But who knows? No talaga nga isu ti rason apo nga napasamak dayjay. So nga liklikan tayo no ana dito ibilin dito doktor nga mang-screen kada tayo, mang-interview kada tayo before nga ma-qualify tayo nga agdonar ti dara aramidin tayo, tungpalen tayo antay nga agsubsubig para maliklikan na po iti anyaman nga mabalin na po nga saan niya nasaya at nga pasamak. Amuyo napaka-importante nga likido ti dara. Para ka dito sakit nga masapol ti blood transfusion kasi kung madikita desgrasya, dengue, aganak, to include dito the kidney the problema na iti intestines na or nga masapol iti dara. Dito duwaldala na po ti dialysis, di ba? Minsan na masapol po ti blood transfusion para kadakwada.
Okay? So di jay, kas ko na ni Ma'am Edna, mabalin niya si ka makatulong ka. Iti padam nga tao. Kit sinot makaam mo, kaniti future days, sumarsarunong aldaw, no si kanto mismo ti makasapol, ni anak mo, ni kabsat mo, ni amam, ni inam, ken sabsabali pa nga kakabagyam, no friends mo, nga makasapol. Amo yung digiti bloodletting activity, ada card nga itedda po manipod ka dito ay blood banks or blood banks manipod po ka dito hospital kas diamit laing ti sistema nga si kamit laing nga gapwan di dara ti priority nga mangusar when no mang pausar gagiyim kay absat baka unayo priority ka nga mangusar anat pambarak nga donar ti dara ilunlunod kay ket tabagikon no siak ti priority nga mangusar kadidi dara no sinot makaibaga nga nakalaglagan to di riknam no makatulong ka maikam apo ti dara deti kabagyam gayem mo or karubam agsakit nga kasapulan ni blood transfusion na laglagi pentayo gigiyim kay kabsat nga agingga kadagitoy nga alaldaw itilikudan apo nga dumurduras ti siyensya ken teknolohiya especially apo iti biyang ti medisina gagiyim keng kabsat awan pay apo ti intero alubong ti nakadiskubre iti anyaman apo nga medisina or tableta nga usaren di agsakit nga kasapulan ti dara oral or injectable gagiyim keng kabsat nga daytoy ti mangsulnit iti pagkurangan ti dara gagiyim keng kabsat o kitain nyo blood platelet yung kailangan mo ada proseso apo tapno may separate ni blood platelet nya on other components iti blood or dara gagayim ken kaamsat. So yun po yung mga panunutin tayo gagayim kaamsat nga ti panagdunar ti dara kasla aramid apo ti may sa banwar. Banwar ka masilpwam ti biag di agkasapulan di basit lang nga sakripisyom hamit nga nasakit di may sa kadigiti ata ket nasakit kasi tuduken da kati dagom then nakaanta di dagom ken kaaging gana nga di mapunno di blood bag nga mausar nga deti apo ket saan niya umiso nga pamati saan niya umiso nga pang pang buteng iti bagi tayo saan tayo nga buteng dakkel apo nga benepisyo iti salunat ti asinuman apo nga successful blood donor. Pagkasabi natin successful, yun talaga ma-extract. Di ado nga benepisyo ti maipaay kada tayo. Gagiyim ken kamsat. And at the same time, kadagitoy nga alaldaw apo, digitoy alaldaw. Rainy season, deti apo nga tiyempo, titawen, tinakabut-buteng para iti sakit nga dengue. Nyakas deti dimanong kada tayo apo nga informasyon, ada may isang hospital, iti probinsya ting Ilocos Norte, private hospital, nga ti dengue cases da apo ti dengue patients da kita more or less 50 dijay naka-confine kadakwada gapo iti dengue gagayim ken kamsat amuyo dati ti dengue hanga maagasan bat kadagituyen aliston nya agasan yung sistema noon iti dengue amok dati gapo ti inauna nga anak ko ket na dengue I think 8 years old idi 7 or 8 years old idi madengue di panganay ko gagayim kamsat sim magpatpay apo ti stage 4 di kaso na iti dengue I think more than 2 months na iti hospital idi isu ti matamaan iti dengue gagayim kamsat less than 3 months nga dadjay so yung ganon noon apo kaslala di kabagyam di anak mo kasla addayan tangarab ta abutin kasje ti sitwasyon idi gagiyem ken kaabsat iti ti dengue patient ti adu nga matay gapu iti dengue gapu ta medyo pa lang blanco pa lang di kiti taga di doktor kadagiti nga gundaway yung nila kasi makisarsarita kidi kadagiti doktor ti dengue sir ket pagka agurigor patumarem ti paracetamol agkurang ti blood platelet na saksakam ti blood platelet pakanem kadagiti mayan natop nga makan tapno pumigsa di naturalesa na yung ganun parang ganun noon na po ti specific medicine nga mabalin nga usarenda para iti dengue yun lang no agurigor pasyente
pag tumarem ti paracetamol, agas ti gurigor. No agam amangaw, iano da ken ka, paspasam, ti danon, pababae po, di ano na, temperatura na, yung ganun, digijay, kasi di ti makita ka dito, ubing idi, nga agsagsagaba po, di to include, di barok, di anak ko, gagiyim kay kabsat. So nga, amok no kasano ti kapateg ti dara, apo, adu di ti gagiyim ko apo, nga ano, napanak nagununoy, napanak nagpakpakasi, adu met digiti voluntary ng imay kasi adu nga tao ti DJ nga kabayag na hapo nga naagasan sa na discharge sa hospital, gagayem kabsat imagine yon na no kasano ti kaado ti tudo, kasano ti kaado ti transfusion para ken kuana, and at the same time yung daily na umay da kaalaan ti dara, tapno ma-check di dara, ma-check no kasat ka nga to ti blood platelet mo, and so on and so forth. Gigiyim keng kamsat, hindi ka mabalin nga mangan, kaditi natangke na makan, gigiyim kamsat soft foods, iparit na pa ya, di uminom kat adu nga danom. No, ang mabalin, nakakakaasi po, di ubing idi, nga nagbalin nga biktima iti dengue. Pagka makainom, ti advice ni doktor, basa ka ti kapas, ipunas mo, di ta bibig na. Yun lang, gagayim ken kaabsat. So nga, para maibsan ti kasjay nga sakit, ngano diti papanapo ti may nga tao iti alanganin, wenno narisgo nga sitwasyon, aglalalo, no nakurang apo diti mausar nga medisina to include blood, kada iti dengue patients, magutigot tayo kumaamin na po nga mga ramid ka dito bloodletting activity, no, the bloodletting activity di barangay di lugar yo, makipartisipar kayo, gagiyim ken kaabsat, awan makaibaga no anati mapasamak into no bigat. Kastay ko na kon, beneficiary ka priority ka ngem saan nya para laking ka, tahamumit may baga nga pambarak nga agdunar ti dara, ilulunod ko tabagi ko nam kaslatay ko na kitay, gagiyim kaabsat saan na po, antay may ibaga no anati mapasamak kada tayo iti sumarsarunong aldaw. Ken saan lang kada tayo, kapamilya tayo, gagayem tayo, kakabagyan tayo, nga mabalin, nga mabeneficyaran when no mangusar ka DJ dara. Ken DJ health benefits tayo, kasi DJ dara nga maikat kada tayo agsukat, ti mas na pres-pres ko nga dara, nga mangitunday ti mas naganganay-gay abagi. Laeng sa antay apo nga insigida nga mapangkarinan na dragsen nga aktibidad, after apo nga agpaikat tayo iti dara. Okay, agsubli na ito apo, pari dadupay hindi pag sinukatan di ka pang panunutan, iti programa tayo damdamag ni Berto, adan na palabas apo nga o para pulo ket 8 minutos kalpasan, ti alas 12. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal.
Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo damdamag ni Berto. Hi, ken ni Irene Corpus dita Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti panagbibuyam. Irene, Pasyukan, Bacara, Ilocos Norte. And to Mr. Hector Baitek, iti Canada. Thank you very much iti panagbuybuyayo iti dito yung gundaway. Okay, pagsasaritaan tayo apo dito nagbali na kontrobersya iti probinsya ti Cebu. Alam natin yung Cebu, gagayim keng kabsat. Cebu ket naduras nga lugar, nalawa nga lugar, nalawa probinsya, gagayim keng kabsat. Iti kalman, rimwari na po digiti negative reactions against Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Gapo ka dito Executive Order number 16-2022. Dito ka dito rationalization of wearing the wearing of face mask within Cebu. Within Cebu. Gagayim ken kabsat. But itilikodan na po nga dito negative comments. Ken ko na tinakdiran na po dito na sa Executive Order na nga order number 16-2022 rationalization the wearing of face mask within Cebu. Kung natin gobernador nga ni Garcia nga saan na nga inbaga wenno saan na kaya ta sa wen ti mandar na nga no adda ka iti open area ket saan kan nga agisuot ka di face mask ngem ket di optional, gagiyem ken kabsat, optional, depende ken ka, wenno dito kung kunada nga human discretion, discretion mo, decision mo, gagiyem ken kabsat, idinto nga dapat laing kano apo dito simptomas, wenno adda dito simptomas nga rumbeng pa laing apo dito nagsuot iti face mask, gagiyem ken kabsat kastameten kadito maskarado, wenno maskara, face mask yun, aglalo kaditay natatao nga lugar. Kung napay ti gobernador nga ni Garcia, nga ti agdama ket umison nga panawen, tapnon ti kasta addan apo iti addang seknan iti issue ti panakaiso ti face mask gaputa adun nga local government units ti naipan iti nababa nga alert level nga kas kuma iti alert level 1 ken nababa pa yan na po kano ti kaso ti COVID-19. Dito takder ni Gwendolyn Garcia, dito gobernador apo ijay Cebu, gagayem ken kaabsat. Kunana nga nakabase met ken kuana iti obserbasyon na iti ground. Isu tinagibasaran na wenno ground rason no apay nga inaramid na dito nga desisyon na. Inayon na wenno inayon peti gobernador nga agarop 30 nya nasyones tinagsardengen iti panagusar iti face mask gapumet laeng nga po iti panagbaba ti kaso ti COVID-19 nagsarita pa iti gobernador wenno imbaga pa iti gobernador kay DILG Secretary Eduardo Anyo nga ti panangimandarda kadagiti pulisya nga arestaren da po diti tao nga awan iti suot na nga face mask ket mangiladawan wenno inladawan ti gobernador kas maysa nga anti-poor policy. Polisiya nga maikontra kadagiti marigrigat di mando ti DILG nga dagiti dagiti awan face mask na ket maarestar. Balagi piyo apo nga dati nagbalin nga kastoy manen nga kontrobersya di mandaw met manipod kani Presidente Rodrigo Duterte. Nga kunana dagitay agwarang-warang iti barbarangay
nga awan iti wenno saan pay nga nabakunaan masapol nga maarestar ida kuna na ngem DJ Apo adu di kitay very bukal nga ng kontra ngamin masapol nga masapol nga respetarem no ana iti desisyon para iti bagina ti maysa nga tao nga DJ Apo medyo kimmambyo digiti government agencies to include DILG DJ nga mando idi ni Apo Presidente Rodrigo Duterte nga mandaran na Apo digiti barangay officials especially barangay chairman nga isuda ti makaammo digiti kabaranggayan nga awan ti hampay nga nabakunaan so nga isuda ti mang paarestar wenno direkta nga mga arestar kada but nagpreno Apo dito government agencies especially ti DILG kada nga gundaway gapu kada takder Apo nga masapol nga respetarem no anya Apo iti takder ti maysa nga tao malagip Apo dito basketball player ba yan gagiyim kay kabsata nga di na pulos kayat ti agbabakuna gagiyim so DJ tinagbali na takder na para itibagik desisyon ko para itibagik gigiyim kay kamsat. Ada ngamin dito freedom of medicine na dawagin nyo Apo kadito doktor. Even di kababasitan nga agas nga maitudok keng ka masapol nga maipakaamukeng ka nga dayta nga agas ket kastoy para kadito nga sakit mo ket mabalin at the right ni pasyente nga agsaan kadayjay nga agas gigiyim kamsat at the freedom or waya-waya ti pasyente para kanila. Parang ganun din deti issue Apo ti panagpabakuna ita Apo deti pay issue iti paragusar iti face mask gigiyim keng kamsat. Ti mensahe pa Apo ni Governor Gwendolyn Garcia ti Cebu iti national agency nga digito ket mangkongkontra iti nagbalin na mandar na nga masapol kumamit nga respetarenda ti otonomya, lokal nga otonomya no pay saan nya deti ket naramid para iti biyang deti gobernador wenno para iti bagina no diget para kadagiti taga probinsya laeng ti Cebu nga itay laeng ket nang ipaay keng kuana iti makakigtot nga mandato gagayem keng kabsat didi otonomya waya-waya gagayem ken kabsat adu Apo digiti nakigtot nya talaga Idi kalman adu ti reaksyon gigiyem keng kaabsata seknan Apo kadati nga nagbalin nga executive order ni Gwendolyn Garcia nga saan niya i-require adang kadagiti tao no agusar daw wenno saan iti face mask no addada Apo iti bisinidad ti Cebu ngem ko na saan ko nga namimpinsan nga inmandar diskresyon desisyon DJ tao no agusar wenno saan di ba yung mga state DJ Amerika ada digiti muna nga nangikate na po nabayagan ngayon ikada iti metbiyang ti Department of Health tinlawag ti Department of Health nya haanda nga nakaawat iti anyaman na konsultasyon seknan ti barongan mandara ngayon parwar ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia tapno may patungpal ti mandatoryo wenno inkapilitan na panagsuot iti face mask iti digitay open space kinunati Department of Health kagidda na po ti panangipaayda iti when nilalawag da nga wenno kununati Department of Health nga kagidda na po ti panakaipaayda iti panangipetting da iti kinaimportante ti kanayon na panagsuot iti face mask kas epektibo nga panglaban iti COVID-19 so yun po so awan gagiyim kaabsat iti mando manipod Apo ken ni Department of Health when impakamo ni Gwendolyn Garcia dijay nga executive order na nga mabalinen digiti taga Cebu within Cebu proper ti saan nya agusar desisyon da no agusar da wenno saan iti face mask pero yung mga state Apo especially California California ti maragip ko ngayon muna Apo nga nagikat iti panagusar iti face mask gagiyim keng kaamsat so didi kalikagom ni Garcia nga marespetar kumamit ti waya-wayada gamin ket mandumet la detoy iti Cebu Bukel nga probinsya ti Cebu ken saan na nga apektaran ti sabali nga lugar para iti detoy panagusar iti face mask but para kanyak I'm not against
Ngem para kanyak, adaking ka, no kayat mo nga proteheran tabagim, no kayat mo nga baya-baya tabagim, adaking kan. No agusar ka wenno saan, iti face mask nga kas ka deto'y nagbali na po nga mandara ni Garcia, depende ka di tao, no tungpalin na wenno saan, ti panagusar, iti desisyon na, no agusar wenno saan, iti face mask. Ayun. Okay, awanin na po, tinabati pa yung oras tayo para iti damdamag ni Berto. Dito nga rin na po ni Robert Berto de la Cruz. Kinadwak ni Maki Paulino, iti technical control. Agyaman kami, tingkay panagbuyakin panagdingeg. Natalinaay nga malem, ti Sabado tayo amin, asangapada. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasama kinibugod kayo alubar. Kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag wenno paspasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari ni Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti napipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pabilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay kastamet ten ti pakasalibukag rik ng angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik adaan da ka rin ti nalalawa nga cottages nga adaan pa ti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka iliwa putahe wenno makan. Intay amin ramanan ijay Steps Food Hub. Iserbida digiti sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay di sabsabali alutong bahay pakaramanan. Tinaimas nga special empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana digito yamakan iti Steps Food Hub. Masarakan ti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan nyagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Pinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Mablaaw, tinumutibiyang ni Robert de la Cruz. Parit sa bali manen nga parang ti programa tayo ti napalabas. Awisan da kayo ti lasod ti maysa nga oras papagayam tapno ti kasta entay ituloy nga ibasa. Dedi surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat ni pagayam tayo Romana.
Kadwa tayo manen iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno dua kami dagdanggay nga mangidanon kanayo. Ti pakabuklan ti programa tayo ti napalabas. Iti detoy nga malim ti Sabado 22 or 11 ti mabilang iti bulan ti Hunyo 2022. Kasangwanan yung tirugyan nga ituloy. When tayo manen ituloy. Dito pakasaritaan ti biyag ni Romana. Pagyamanan tayo, di tinayat ni sponsors tayo. Kalawagan Belisario Farm, babayan ka ni Mr. Dado Belisario, ken Ma'am Jeanette Belisario, iti Barangay Barisbes, Dingras, Ilocos Norte. Thank you very much, ken ka Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastabay nga pagyamanak ni Erlinda Ferminhood, nga taga-barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Pagyamanak ni Hazel de la Cruz Alonzo, nga di Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Thank you very much kay ka Ma'am Carmela Walker, manipod meta po ijay San Diego, California. Thank you pa kay ni Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Ami Ancheta, thank you very much. Ada ijay Stockton, California. Ni Mr. Jewel Centillas, nga agdana din ijay Maui, Hawaii. Thank you very much. Thank you very much pa kada Chrissy Roma ken ni Mrs. Marisa de la Cruz Roma iti Iba Beach, Hawaii. Pagyamanan tayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga mangipapayapo ti serbisyo para iti non-life insurance kasi ti TPL ken kastameten comprehensive ken aminan nga kasapulan nyo para iti government projects iti entero a pagilian na Pilipinas. Iserbi ka na kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 iti Malate, Manila. Babayan iti agtagikwaken mga matmaton at Rocha de la Cruz. Thank you very much pa iti CLJ Store nga masarakan iti Batak Road, paset ti barangay number 22, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much ka na kayo, Mr. Jaime Perdunyo ken Mrs. Celia Perdunyo. Pagyamanan tayo pa ni Barangay Chairman Juji Jimenez, iti Poblasyon, Burgos, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Maraming salamat ken kablaawag iti happy birthday iti kasinsinko Mr. Primo Tamayo ken kumusta ek diti ikit ko ni Isabel Agustin Tamayo, da Mr. and Mrs. Ernesto Takata ni Miss Elizabeth Tamayo dita Waipahu, Hawaii. Ken thank you very much ken ni Mili Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Dagiti ka iliwa putahe wenno makan. Intay amin rabanan ijay Steps Food Hub. Iserbida dito sa maganan. Sa ng lechon manok dito sa King Galitos. Kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal.
Daytoyen tinurore digidi agisem kari di daan na lugan wenno digidi mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digidi modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ading harudin papagayam, hindi tuloy, ngay basa, dari surat nga nakaipadaunan, ti pakasaritaan ti biyag, ni pagayam tayo Romana. Robert Deding Aldao, narugyanen tingkam panagkinaawatan. Wenno kaaddan ti relasyon me, ken ni Sixto. Iti tawen ko 50, ken tawen na 50 ket 5. Sinerek mi paylaeng ti makun ko na nga lubong ni ayat pagayam ko. Idadda kami ni ti sango ti balay, sakbay nga dimsa aga kiti jeep nga pinangitulnog ni Sixto kanyak. Matuloy ka diti panagsinarak tento no bigat. Kinunana, ket sika ano matuloy tawin no saan? Kinunakmet, rumbi nga matuloy. Amin, kahit ko makasango ka iti pangaldawin to nabigat. Titigduata lang. Kinunana. O sige. Naisuti kunam. Mayak tulatan iti imbagam nga pagkitaan ta. Ngayon pang-asim tsaka iti agururay ha. Tsaka ti kasla teenager dita nga agtangad-tangad nga agururay iti tao. Masapul nga sigat umuno na. Nga dayjay. Kinunak. Wen, siyak to di umuna. Urasan ta. Urasak, rumwara kon. Amumet ti oras ti ruruar ti may sa empleyado, alas 12. So dapat umay ka jay. After 12, bada kay jayen. Kinunana. O sige. Kinunakit, bulon ko niya bimabangem. Ingawid na ti imak. Aping igawid mo ti imak. Awang ka diti goodbye kiss. Kinunana sa imisem. Bagtit. Ang mga tanda ti makakita ka dati dito eh. Goodbye kiss ka dyan. O sige mapanakon. Okay, bye-bye, love you. Kinunana. Kinitaklatan ni Sixto sa aking misem. Ket nagdiretso ako ni ti gate ti balay mi. Nga dituyen nga linukatak tapno sumrekak pagayam. Streka
kiti uneg ti balay, nagdiretso aki ti kwartok. When, dati-dati pagayam ko no kasta nga sumangpeta kiti kastoy nga oras, agdiretso aki ti banyo nga agdigos. Ngemi di agundaway, saan tagulpeng inyuldag ko ti bagi kiti katrek. Ket pinanpanunot wenno, nagim imahinasyonak, iti inaramid mi ken ni Sixto. Ti panagin in narakop ken panagin in nagek mi. Ti panangigawid ko iti ima na nga sumaluksok iti blouse ko. Wen kapsat ko. Dagitoy dagiti nagayayam iti panunot ko nga nangitunda iti bangbangir nga isem ko. Ngem iti kaungan ti riknak, pagayam ko Robert. Adda jak mailawlawag rikna. Adda kaslamakan nga kayat ko nga sidain wenno kayat ko akanen. Ngem jak maibaga, iti di agundaway. Kasta ti kadakkel ti saludsod, wenno burbur iti bagik. Wen kabsat. Agingga nga napanunot ko nga mapana ko nagdigos. Amanganta, gurigor nga di rumwar. Ti marikrik na. Naguksuba kiti sango ti sarming, ket di maikat ko ti pagananay ko, nga tilayngin nabati ket ti abbong ti barukong, ken abbong ti silang ko. Ditoy nga imis-isemak ket kinunkunak. Saan ka pala nga maudi rumana? Dito siguro ti rason no apay nga nabalod unay tirik na ni Sixto ken ka. Kinunkunak nga kabulon ti isem nga dandani bumtak agarakgak pagayam ko. Kit uneg ti banyo pagayam ko wen lamo-lamon ti bagik. Ket ditoy nga nagsubli ti imahinasyon wenno panunot ko. Ti umuna-unay nga panagin nagik mi ken ni Sixto. Wen pinigsak ti shower tapnon ti kasta masebseban ti gumay gayib bariknak. Wenno sabali a marikriknak iti daydi agundaway. Idedad ko nga 50, kabsat ko. Kasla kaya rigak paylaeng, tinayangyanganen akayo wenno pagtungo, nga alisto nga maarunan, wenno gumayebgib. Banag nga nakaragragsakan, ken kastameten, nakaisismak, nga kinunak, iti mismo abagik, mabalin ka paylaeng. Mabalin ka paylaeng, Romana. Makadigusak pagayam ko dito'y nga jak na puputan nga inyedak ti bagik ket na iridep ko. Mumalemen hindi makariingak. Dito'y nga nagdiretso ako ni ti kusina tapnon ti kasta ipreperak dagiti lutwek nga pangrabimi ti anak ko nga ni Delia. Ngembayat iti panang ipreperak kadagiti lutwek. Agdaydayengak wen kabsat. Agdaydayengak ken pasaraypay kumanta-kantaak. Malaglagip ko di kanta di kaububingak. Tikungkunak nga I'm in love in a very foolish way. May isa nga kanta ni Paul Anka nga paggugustok unay idi kaububinganak. Man pagayam ko. Adda kiti kasta nga sitwasyon nga medyo ikinnik-kinnik pay bayat ti kadda kiti paglutuan. Inibigla latan niya dagtimek iti likod ko ket kastoy ti balikas na. Hay apo aya mama, agubing-ubing ka manen. Ani aya ti agkanta-kanta ka pay kada agkinni-kinni ka ken api ka nakaseksexy ti arwat mo. Kinunana.
Nakigtutak kiti dita. Talyawek ti adda ti likod ko. Simmangpet gayamen ti anak ko nga ni Delia. Wen kabsat, nasdaaw iti inusar ko nga shorts. Nga tekong kunadi iti agkabanwag iti pekpek shorts. Ken kastamit din, nakaisliblesa kiti daydi agundaway. Tsaka muta, kaslakayat ko ti umubing. Mabalin nga epekto tinunugyan mi a relasyon ni Ayat ken ni Sixto. Ape aya anak ko, dakis tagidaksim launa yun nga agpaseksi ni mamam kita dakmit la diti uneg ti balay. Napalpalalo kayo pa nga ububing ata uri mapangkay ti simbahan, mapangkay makitsenda. Nakakitkiting ti shorts yo. Agpaparang ta puun ta susuyo kada. Ay sus apo aya. Kitagluto akmet. Ano ko mati? Ken maysa. Ginatang kumit digito isang kumit nga dinawat nga iyarwat ko. Ay wen amama angim. Be amon agapat tamanen. Sige, mapana ko nagsukat. Anya gayam ti lutwen nyo nga pang marabi ite oh. Kinunana. Agadubo kiti baboy. Ken umabrawak to basit at bulong ti marunggay ken saluyot. Tapno no adda pang basate iti inapoy. Sigurado na imas manen ti pangan mo ita. Kinunak nga inya nga. Sige sige. Ket nagdiretson nga napan iti kwarto na ti anak ko, ani Delia. Kabigatan na kabsat ko kasladyak makaibna. Wen numabalin ket guyudo kon tapno agtangkaya genti init. Idi agrubrubot ti anak ko nga mapaniti trabaho. Nakadlaw manen. Talaga nga man ang obserbar ti anak ko. Apeng agisem-isem kayo ken kasla narayray digiti matayo ita. Kinunana. Siyempre, agyaman na kiti Diyos naragsakak gabuta nasalon ata ka nakaring. Dakis ka dit agbalin na naragsak anak ko. Balikas ko manen. Ngem di na ammo pagayam ko nga tiragsak ko ket gagar kon. Idi pa nagkita mi di tenga ti aldaw ken ni kaayanayat ko a Sixto. Iti bigat. May sa ako ni di balay mi. Pagayam ko. Nukwan gayatek ti mapani nagdigos. Talaga nga simmabalin ti gargaraw ko. Ati ko pa yen digiti agkabanwag wenno teenager. Dahil tikit gapu iti gagar ko nga agkita kamin ken ni Sixto. Ani nga tati isuot ko aya. Kayat ko ang agbalinakmet nga napintas nga makita ni Sixto. Kita ang mangkit dito para doon po ta. Kita di arwatek. Detimit makapaubing nga arwat ka. Ag-50 akon sakit. Aglusya-lusya nga magipagkita kini Sixto. Kinun ko na. Numanen matmatak ti pagurasan. Numanen lukib-lukibek di kiti nakahanger nga arwatek. Agingga nga nagsanek kiti mataka ti leggings ko. Pagayam ko Robert. When nalabaga nga medyo agmaron ti leggings ko. Dati ti usarek. Sigurado lakit di nga mapatilmon ni Sixto no. Makita na ti korte ti lupluk ko. Pakairamanan ti patong ko. Ngay masapon meta agarwata ti blouse nga nagayad. Amangan meta sana ti patong ko ti pakagargarian na. Amangan no, tinagabayan niya kasladwa nga, susapot Diyos ko aya. Ay Romana, talaga nga, umububingin tiniknam. Kasto'y gayam ni Ayat, makaupaubing Diyos ko, kinunkunak.
kami nga rod ken ni Sixto nga nagbalina na boyfriend ko, pagayam ko. Ngem saan laingen nga iti panangan, tinapanan mi, wenno inaramid mi iti panagkita mi. Wen kabsat tadamit gayam al-alukutig na ni Sixto. Siguro ket gaputa, nabayag metten nga bakante ti luko. Idi malpas kami nga makapangan, dituyen nga sinakayan na ti motorsiklo na, ket nagsakayak met iti likod na. Anyan pagayam ko tadyak maliklikan nga, maiden na ti barukong ko, iti bukot ni Sixto. Diyak met naliklikan, tinairot nga panagkapit ko, wenno panangrakos ko iti siket na, bayat nga agtartaray ti motorsiklo. Idi madlaw ko nga sa balin ti direksyon, tinasao nga motor. Wen kabsat. Mapanmeten iti ayan dagiti nalalami isa kwarto. Agririak kumangem saan nakmet amangig ni Sixto. Gaputag pada kami anaka helmet pagayam ko. Kumati agked-ked nga sumrek iti binayadan ni Sixto a kwarto. Nga madamit sa bali nga rikna nga kasla mangidurdurong kanyak. Sumrek karumana. Ket dita nga mailukat tiri daw, sumarununtun tiri daw ti langit. Kasla kasta ti mabalbalikas nga maipalpalapayag kanyak iti daydi agundaway. Aging gakabsat nga immanamungak. Unayen pagayam ko, tapagilikep ti seredura, ti ridaw, ti kwarto analamiis. Idirugyanin ni Sixto, ti agdilpat. Manong Robert. Iduneg ti kwarto, jakon mairogawid pa'y, ti agbabangit abula. Wen kabsat, jakon magawidan ni Sixto. Kasla bulan nga sumungad, nga mapan iti kwadra, ti babae abaka. Wen, ket idi tamaasaggan na ti babae nga baka, limmagto nga insigida, ket ditan pagayam ko, nga inaramid na ti umiso. Kasta ti kayarigan ni Sixto kanyak iti daydi agundaway, banag nga nakaragrag sakakmet, kenadda ti jak mailawlaw agarik na. Aging pagayam ko nga jakon nagawidan, ket no anyan dagiti aramiden ni Sixto, subadak metten kadagiti aramid ti maysa a babae. Siguro gapu iti ili ko, gapu iti pinimpulnon nga tawen, nga saan ko nga naramanan, ti pannakinaig iti maysa a lalaki pagayam ko. Sangmanan, ituloy tayong ibasa dito surat ni Pagayam tayo Romana. Kablaon tayo dito sa balipay nga viewers tayo ni Elpidio Agustin. Thank you very much. Pagayam ko di pa nagbibuyam. Dito ka nakan mi Dingras ni Rayland Utleg. Thank you very much di pa nagbibuyam. Rayland. Kastapay nga kablaawak ni Estrella Mariano Macalma from Sulsuna ng DJ Paway, Ilocos Norte. Ni Annabel Agustin from Sulsuna ng Madayjay, Manila. Ni Marisa Siroma dita Iba Beach, Hawaii. Ken happy viewing ken ni Eloisa Guerrero. Permi nga dilpat ko namit dito may isa ka dito viewers tayo. Okay, itultuloy dito nga ibasa dito nabatbati nga paset ti surat ni Romana kalpasan dagitoy. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Dagiti ka iliw aputahe wenno makan, intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub, iserbida digiti sumaganad, kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana digito yung makan iti Steps Food Hub. Masarakan ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Sangi, Itirangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi ka na kayo, tinaanos ngagtagikwa, Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Tuloy tayong ibasa dito surat ni Pagayam Teo Romana. Happy viewing ken ni Marisa Pascual dita Kuwait. Thank you very much classmate. Hindi pa nagbibuyam di programa tayo Tina Palabas. Pagyaman natin dito sa Bali pa nga sponsors tayo iti dito nga programa ni Mili Espirito iti Iba Beach, Hawaii, ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, Mr. Jaime kasama tayo panagyaman tayo di CLJ Store nga masarakan ti Barangay 22 Katuging San Nicolas, Ilocos Norte, Batak Road, kukwa kin ni Matmatunan da Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio. Kastapay nga gyaman tayo iti Metro North Insurance and Surety Agency para kadili kasapulan nyo abuti non-life insurance nga kasti TPL ken comprehensive ken aminen nga requirements para iti government project iserbi ka na kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 iti Malate, Manila. Babayan iti manager Miss Dory de la Cruz. Pagyamanan tayo pa ni Barangay Chairman Juji Jimenez iti Poblasyon Burgos, Ilocos Norte. Agyaman tayo kada Chris si Roma ken Mrs. Marisa si Roma iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much. Ni Ami Ancheta iti Stockton, California. Ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Carmela Walker, San Diego, California. Ni Hazel de la Cruz Alonzo nga taga Las Vegas, Nevada. Ni Erlinda Fermin Hood nga taga Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken ti Kalawagan, Belisario Farm, da Mr. Dado Belisario ken Ma'am Jeanette Belisario ijay Baresbes, Dingras, Ilocos Norte. Ken kaya amin na po nga agbuybuya, agyaman kami ka na kayo. Napnek ti bagi, pagayam ko. When? Napnek ti bagi no pay, kaslaad na marik na, nga anikki when no panaas, edi pa nang lukot-lukot, ni Sixto kanya, pagayam ko. Agingga nga nagpunganak iti barukong na.
Ket nagtimek detoy ket kastoy ti sinauna. Masapul nga iti kabitan na panawen ket agtipuntan. Lumakay ken bumakit na. Masapul lang nga na namin tamet ti patimpatek. Banag nga nagdanagak. Pengatang nga kastamit din ti bagbagan ni Sixto. Desidido nga tanga talaga niya agtipong kami. Anya ti sawin di kiti tao. Kang ronaan na iti anak ko. Napanunot ko. Ngem kaslan mapne kakmet. Iriday di agundaway gabuta. Pagilasinan ti kalikagom na nga talaga patpat genak. Nga ore isumet kiti patpatek ko. May salaing ti problemak. Ti anak ko. Amangan ta saan na nga maawat nga. Adnan kasukat ti amana. Ken may isa. Talaga nga idipay ket kontra niya dati agrayo kanyak. Kasla di na kayat nga. Makitipo nakmanen iti lalaking agbalin kas may kadwa nga asawa. So nga, mariribuhan na kiti deta nga singasing mo Sixto. No talaga nga ay ayatin na krumana. Masapul nga, ilaban mo ti ayanayata. Saan nga ti anak mo ti asawaek? Saan nga ti anak mo ti katipong ko when no katakunay ko? No di kat si ka mismo. So nga, mga asim. Saanin nga ubing ti anak mo nga di mo mapanawan? No di na kayat nga agtipon tayo ti balayo. Umay kay ti balaymi. Angin no umay kay ti balaymi kasanon ti anak mo. Kasanon ni Frank. Adaanin ti pagsapulan ni Frank no pay. Saan niya na? Saan niya dakkel ti masusweldo na? Amok nga kabalinan na met na biyagen ti bagina. No kahit na met ti umasawa, damit ti urnong ko aparaking kwa na. Amuna deta. Siyak pekit diti. Mangidagdagdag nga umasawan tapno makitak ti agbalin niya apuko. Ngem, tsaka mo ta. Awang met ti makitkitak nga kaya na yan na. Kasta nga rudmet ti anak ko nga ni Delia. Ti kayat ko kita gasawa ko mamit din. Ngem maawatak met nga minta. Sakbay nga nagturpo si di kolehiyo. Ada di boyfriend na nga classmate na. Ngem, pinanawan ti boyfriend na kit napa ni J. Canada. Ada ka namin sa bali nga kaya na yat na sa checket. Timet na di J. Canada ti pinili. Nagladingit na riknak ti pa nagladingit ti anak ko di panawan ti boyfriend na. Sunga. Tsaka mo iso ti rason nga. Awam metten ti agrerayo keng kuana wino talaga nga di nakayatin nga sirken ti lubong ni Aya. Angip, 6'2". Problema no kasano nga ipaawat tayo ti anak ko ti relasyon ta. Amangan ta apain nakmanen when uyawin nakmanen. Bakbakitan ka nga sumayit ko na nang tumanen. Anyaman ti saritain na, anyaman ti bagana king ka. Saan nga nasken na iso ti mangigawid when lapid iti ayanayat ta. Basta, edi sa anunay na mabayag, umayak ti balayo. No nasken nga ipudnutan iti anak mo nga ni Delia ti relasyon na. Aramidin ta nito. Kayat kun nga agtipon ta rumana. Viewing kaditi kabsat ko ijay Alberta, Canada ni Mr. Rene de la Cruz. Or ino parparbangon nyo kit naka-tune in kayo dita Canada. Inirumwar kami iti sinerkan mi a hotel pagayam ko. Mariribukanak. Wen kabsat. Mariribukanak no anya ti aramidek. Nasken kadi nga ipudnok nga umuna kini Delia nga plano min ti agtipon kini Sixto. Amangan tapabainan ni Delia ni Sixto no umay. Mamati ka man when no saan pagayam ko. Kasla na rikrikot pay. Ngem ti baruken balasang ti sitwasyon mi. Kasla na rikrikot pay ngem digiti agayan ayat nga nagtaray. Nga mapan maitamo when no mayamo ka digiti naganak ti babae ti sitwasyon mi.
wen pagayam ko. Agar ari tibain kada iti tao, kastamet ten tibain ko iti anak ko. No mailantad ti sirkaddan ti relasyon mi ken ni Sixto. Aglalalo lang aruden iti kalikagom ni Sixto, nga agtipon kamin nga kasnaan anay nga agasawa pagayam ko. Agtugtugawak iti supay ti sala ti balaymi, idi sumangpet ti anak ko ani Delia. O mama, idaman pa'y nga kasla na ulimek ka. Idi kalman, arig mo pa iti diva, wenno singer nga kanta-kanta sala-asala. Ita kasla nakadadayo ti turong ti panunot mo wenno turong digiti matam. Anya aya ti pampanunutem? Kinunan ti anak ko idi makasangpet. Anya ti baga kiti anak ko, Diyos ko. Kinunak. Oh, api nga di kayo met din nagtimek. Matmatandak met latan. Nakaluto kayo ka din ti pangmalim tayo. Kinunana. When nakaluto akon, nagluto ak ti paboritom. Sinigang asal mo na ikan. Ken, nagpakbetak. So ti pangmalim ta. Sige. Ang imaguri ka. Aping nga asla. Nalinay wenno madandanagang kayo. Anya tinapasamak ka na kayo, aya. Iti nagmalim. Diyos ko. Anya ti bagak. Ibagak ka di nga linukot-lukot nak ni Sixto. Susapo. Kinunak nga kaslak la maarikatot. Ngamin pagayam ko. Kasla kayat ko nga ipudno iti anak ko. Siyak ti umuna nga mangipudno keng kuana nga da plano min nga agden na kini Sixto. Sakbay nga umay ni Sixto. Amangang kinungko na kitibagik. No kastiga rin ti anak ko ani Delia ni Sixto ken siyak. Malpas kami amang rabi pagayam ko Robert. Kayat ko idin nga kasarita ti anak ko. Tapno ipudnok ti kalikagom ni Sixto ken siak. Ada kadi napateg nga trabahuem nga kas kadagiti awid mo nga papapeles ti balay. Kinunak. Awan ma. Ngem ada timang dagas kanyak. Ada mapami kasarita nga tao. Tamampay nga ada mang dagas ken ka. Kenasino? Saanin niya nasken nga mamuan nyo no asino? Ngamin, deti ket may konektar iti trabahok. Ada mapamilaing kasarita iti sentro. Kitapay nga rod nga naangkan. Di pala inset nga kas dinner meeting. Saan ta di mi sigurado no anya ti oras ken maysa nakaluto kami ti sumangpet akon. Ken ti pelinutom ket ti paborito ka klase ti masida. Sinigang nga salmo na ikan. So nga nanganak ko. No agpamakandan to ti mga anak manen. Wenno patikim-tikimak tulatan. Aging kakabsat nga nanangeg ko nga busina ti motorsiklo. Iti Ruarte Gate. O sige ma. Sunod etan. Mapanakon. Kinunana ket nagdardarasin na rimwar. Saan kumitten nga sinipsiputan o asinno ti mangdagas keng kuana. Edi makarwari ti main door ti balaymi. Inrekep kon ti main door. Ket jakon kinitkita no sinupay tinangdagas kini Delia. Iti day di Arabi. Makapanaw ni Delia
Nagunit ti cellphone ko. Kinita kit ni Sixto. Good evening, sweetheart. Kumusta ka? Text na kanya. Nakaisip kit rineplyak ngayon sigida. I'm okay. Sika, kumusta ka? Madamdama pa'y adamanin reply ni Sixto. Adak dito'y kwarto. Panpanunutin ka. Sungbat na. Gaputawan met ti anak ko pagayam ko. Tinext bakak detoy iti tumawag ka man. Sa anunay nga nabayag nagkiriringen ti cellphone ko, tumawtawagen ni Sixto. Pagayam ko, Robert. Iba ng sungbat ko ititawag ni Sixto. Hello. Oh, hello. Panpanunutin ka, kunak. Kinabi nga nga siyak ti panpanunutem. Kitga po ata ay ayatin ka. Sungbat ni Sixto. Kit ay ayatin ka, met. Anapilaeng. Kinunak, met. Plan-planwe kon no kaano ti umay ko. Kaano ti kapintasan ngay umay ko dita balayo tapno makasaritak ti nasaya at ti anak mo. E di kastakit may ibaga akong ti plano ta nga agtipon nga kasagasawa. Saan ko nga kayat ti aglimilimmingkin mapmapan iti hotel. Aglalo ket tumaingtan. Nakababainin ka dahiti makakita ka data. Ure mangkit naka-helmet ta ket adamit plate number ti motorsiklo. Malasin damit di arwatek. Ang mga ta adan to makaistorya. Nakababain. Aglalukin ka. Pinanunot ko ti balikas ni Sixto. Adda kalintigan na. Agpaysuunay. Agasimmet ta. Lumakay ken bumaketen nga. Mapampaylaing makilinlin numba kadagiti in when hotel. Pagayam ko, Robert. Ibagak to ken ka no kaano ti umay mo. Ngem ti planok. Sakbay nga umay ka, maurnos ko ti amin. Ti planok ket agpudno ak nga umuna iti anak ko nga addan relasyon ta ken tulagtan ti agtipon. Sakbay nga agsasango tayo atallo, Sixto. Napuputan no anya ti oras ti sangpet ti anak ko. Iriday di nga rabi. Adamit ti bukod na nga tulbek para iti balay mi pagayam ko. Idi makariingak agarup alas 5:30 iti bigat. Nagturong ako niti mismo nga kusina tapno ipreparak ti pamigat mi. Ngamin aldaw dayta iti Biyernes. Adapay lang serre kiti opisina ti anak ko. Aglutluto aki di mapasungadak ti anak ko nga umay di kusina. Sang ko nga napuot ti sangpet mo iti rabidelya, anatura si mangpet ka. Tsak masigurado mamangem medyo na ibayag kami kapata. At idug ti nagmimitingan when nagsasaritaan mi. Kasta aya. When mama, kinuna na kasla alumiim na pagayam ko. Mampay nga kasta ti sungbat na kaslag dudo iti sungbat na kanyak ti anak ko. O ana, mga kakadin? Uwen ma, mga anak kong kita mga tamaladaw iti trabaho. Plan-planwek pagayam ko nga ibaga. Ti sitwasyon mi kani Sixto, bayat nga mangmangang kami. Ngem giddato irubwat ko nga ibaga, agsa umet nga kasla adda kayat na met nga ibaga kanyak. When inururay ko nga rod nga iso tinagtimek ngemjak na uray ket no kasta nga rugyak manen tapno sarita kon ti plano mi ken ni Sixto
Kasla damit kayat nang ibaga nga maatipa ka mangibag. When no mangibuksil. Edi kayat ko nga saritain keng kuana. Agingga nga nalpas kami nga agpadpada. Nga kasla gandat mi nga dua. Ti adda lukatan na at tupi ko pagayam ko. Sakbay nga ituloy tayo nga ibasa dito surat ni pagayam tayo Romana. Thank you very much kada iti sponsors tayo ti Kalawagan Belisario Farm. Babayin kada Mr. Dado Belisario kani Mrs. Jeanette Belisario. Iti Bares Besding Ilocos Norte. Thank you kani Ma'am Elis Tamayo. Iti Barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Thank you Ma'am Erlinda Perminhood. Iti Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte. Pagyamanak pa ni Hazel de la Cruz Alonzo nga DJ Las Vegas, Nevada. Thank you very much, Met, kini Carmela Walker, iti San Diego, California, Estados Unidos. Pagyamanan tayo pa ni Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Thank you ken ka, Ami Ancheta, dito Stockton, California. Pagyamanan tayo ni Mr. Jewel Centillas, manipo diti Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much kini Mr. Chris Roma, kini Mrs. Marisa de la Cruz Roma, iti Iba Beach, Hawaii. Thank you iti suporta nga ipapay ti Metro North Insurance and Security Agency para kaditi kasapulan niya po ti non-life insurance nga kasi di comprehensive TPL ken amin nga requirements para kiti government projects in entero apagilian iserbi kada kayo ti Metro North Insurance and Security Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 Malate, Manila, babaen iti agtagikwa ken mangimatmaton Dorocha de la Cruz. CLJ Store, iti Batak Road, pasit ti Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte. Babaeng kada Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio. Thank you very much ken ka Barangay Chairman Juji Jimenez, iti Poblasyon, Burgos, Ilocos Norte. Thank you ken ni Mr. Loreto Tamayo, dita Waipahu, Hawaii. Happy birthday ken ni Mr. Primo Tamayo, iti Metlaeng Hawaii. Ken agyaman akbay ken ni Mili Espirito, iti Iba Beach, Hawaii. Adung diri nga kapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pamilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay kas tamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik adan da ka rin ti nalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukwak ni matmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka iliw aputahe wenno makan. Intay amin ramanan ijay Steps Food Hub. Iserbida digiti sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay di sabsabali alutong bahay pakaramanan. Tinaimas nga special empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana digito yamakan iti Steps Food Hub. Masarakan ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Sa ka ba nagbuybuya, Emily ko, ken ni Eileen Ballesteros. Good afternoon, Emily. Thank you very much. Pagayam ko aldaw ti Sabado. When? Awan sirrek ti anak ko iti opisina. Dituyan niya talaga nga risutek ket ipudnukon ken kuana. Ti plano mi ken ni Sixto a panagtipon niya kas agasawa. Adda kami iti hardin wenno garden mi nga agina. Aday tinatimpla a juice ken kastamit en sandwich. No aldaw ti Sabado ngamin pagayam ko kasta iti ugali mi. Bayat nga sa sikaswen mi digiti masetas. Umininom kami iti juice. Wenno anyala ditan nga mabalin nga inumen iti bigbigat.
No duma kape. Nagtugaw kami iti garden set. Idi malpas kami nga. Agtrim ka rin iti masetas. Delia anak ko. Babalin niya agsarita ta. Kaslala nakasirseryoso kayo, mama. Makita yumet nga nakapimpintas ti singising ti init. Nyet, amangan ta problema ti ibagayo. Nagtibayo ak. Diyak may bilang no, madisidir. No problema wenno saan ti ibagak keng ko ana. Ano nga minday tang ibagayo? O sige, dakay ti umuna nga mangibaga. Taure siya kita damit ti bagak kada kayo. Adaddan ti tibayok pagayam ko. Ngamin ti anak ko kit addalablabes ti panagdildila na no daduma. Nasakit no agsao. Ugali na deta o itsipod pa idi ubing. Apay nga di kayo met agtimek. Ibagayon ti ibagayo kit importante mek ti ibagyak kada kayo. Kinunana. Amok nga mabigla ka, Delia. Ngimnas ka na maamon deto eh. Mariribo ka nak. Anya nga mindeta, saan da kapag gagarin? Sige. Binsa-binsaen yon ti sarita yo ta, siyak tumeten ti sumublat. Kinunana. Ni Sixto anak ko. Apay ni Sixto, binastos na kayo kadi? Binastos na kayo nila kay Sixto? Saludsud na nga kasla limawa di kiti matana. Daytoyen ti kam amak ko iti anak ko. Pagayam ko. Saan na ka binastos? Kaya't ko nga maamuam anak ko nga. Addan nagkaawatan mi ken ni Sixto. Dapay nga limawa ti bukirad dagiti mata ni Delia nga anak ko. Idi admitirek nga addan relasyon mi ken ni Sixto. Paghayam ko, Robert. Kasla estatwa. Kasla nalugitan ni Ibo nga darna. Kasla bato. Apay nga di kami tin agsarita Delia. Anila una yun nakatatalma mitimbagak nga da relasyon mi ken ni Sixto. Kinunak. Mama inaklon mo ti ayat ni Tata Sixto. Saludsud na. Wen. Talaga nga idipay ket adamit tinrik nakken ko ana. Sapay anak ko tabawatam. Sapay tabawatan nak. Dandan ni 20 no sursurukin ngem 20 atawen. Naawan ti lalaki ti biyag ko. Sipud pinanawan na tati amam. Sungamawatan na ko ma. Masapul ko met ti kayanayat ko ken katakta ko naynay ko iti deti nga biyag. Tila siguro nakababay ni taket. Umun-una akmetten nga umasawang ngem iti sika. Umun-una metten ti inangem ti anak Delia. Kinunak. Adaddan ti panaka gulpe ti anak ko gaputa na amuanan niya kalikagom mi. Ti agtipon niya kas agasawa ken ni Sixto. Timmakder detoy limmikod. Ket idita sumango kanyak. Aglulo ti anak ko ani Delia pagayam ko. Apay nga agsangit ka. Umanamong kakadiwen no saan iti kalikagom mi ken ni Sixto nga agtiponen nga kasagasawa. Kinunak. Simmong ba ti anak ko nga ni Delia iti baet ti panagsasainnek na wenno agsangsangit. Mama. Daytamit ti kayat ko nga ipudno kada kayo. Kayat ko met nga ipudno nga adda kayanayat ko ket kayat na metten nga agtipon kami. Kayat na metten nga agkasar kami. Nakigtutak. Ti amok ngamin katawan ti kaayanayat ti anak ko. Anya ti problema mi ti deta.
Mama, nakababain ka dagiti tao. Ti kaya nayat ko nga nakasagana nga mangikalay sa kanyat. Ket ti anak ni Tata Sixto, ni Frank, Mama. Anyan niya pan nakakigtot ko pagayam ko, Robert. Tatigayam anak ni Sixto, nga isumet ti kaayanayat ko, ket isumet ti kaayanayat ti anak ko. Diyakam mo no anya ti aramide kiti Dede Agundaway. Diyakam mo no putulek ti relasyon mi kini Sixto. Ngem kasano pagayam ko? No putulek, ket addanton rangtay, ti kasla pa nagkabagyan mi gaput agbalayan kami. Maliklikak to nga ta ni Sixto. Maliklikak to nga ta nga malagip ko tinaramid mi kani Sixto iti uneg tinalami isa kwarto. Ti masansan na panagin innagek mi. Ti masansan niya panangar-arakop na kanyak kagiddan ti panangkarkarawan na ti amin na paset ti bagi. Maliklikak to nga ta dagita. Saan to nga ta nga umungar ni lagip? Ket to kayen na ti matmaturo garik na. Kinungkunak. Awan ti suhestyon ti anak ko no isinak ni Sixto wenno saan. Ngem nagpanunutak. Impudnok ken ni Sixto nga adda relasyon da Delia ken ti anak na nga ni Frank. Ken plano damit ti agkasar. Nagkatkatawa ni Sixto ket kinunana nga aramiden mi kanon nga double wedding. Takasarita na ti anak na. Daytoy ti dakkila problema kiti agdama. Awan pa'y tinagbalin nga desisyon ko. Pakairamanan iti panangiseset da Delia ni Sixto ken ni Frank ti umaydan panangas asawa. Anya ti aramidek pagayam ko. Putulek ka di ti relasyon mi ken ni Sixto kaputan nakababain. Wenno umanamo nga kiti kalikagom na nga double wedding ti agama ken kastamet ten agina. Agyaman na kiti panangibasam iti deti nga surat ko pagayam ko, Robert. Ito'y pagayam mo, Romana. Pagayam ko, Romana, makaisimak kaditi pakasaritaan ti biyag kinayat mo. But kasangwanan naman, kablaawak ni Father Gregorio Apuya nga buybuya kadati iti deti Agundaway dita parokya ti Nueva Era. Naimbag nga malim mo apo, thank you iti panagbuybuya mi ti programa tayo tinapalabas. Awan ti dakes na nga makitak pagayam ko, Romana, no. Da kayo ti nagkaawatan wenno naginnayat ken ni Sixto. Ket naginnayat met di kiti anak yo. Ti laeng dihado ditoy. Dihado saan? Babae kayo nga duwa nga agina. Idinto nga lalaki met di kiti agama nga da Sixto ken ni Frank. Romana ken Delia, Sixto ken ni Frank. Api nga ipalubos mo nga ti ayat ti anak mo ti mangtellay iti ayat mo. Saan ay nga di mo met ammo nga gayan ayat da Frank ken ni Delia. Edi aklunem ti ayat ni Sixto. Pwede na pang kayo nagpiknik iti karayan. Iso nga, nusyak ti sika, adada nga ikam importansya ti relasyon nyo kini Sixto, gaputa adda ti pakaigapuan na. Kaskunam, no kas pagarigan ta, makiwin naswas ka kini Sixto. Ket addanton rangtay iti panagkabagyan nyo at agabalayan kayon ton. Si kamit laing tinakaibaga iti maudi pasit dito surat mo. Maliklikam tungata nga lagipen ti panagkanaig yu ken ni Sixto. No namimmanon, gamit nga naibaga tila naibagam ket dito muna. Maliklikam tungata nga panunuten nga kaskunam masansan niya agin innagik kayo, masansan niya agin inarakop kayo, masansan niya karkarawain na ti amin na parte ti bagim. Ngatay kunam saan tungata nga dagita nga lagip ti mamagungar iti data nga rikna ti tunggal may sa kada kayo kang runaan na ken ka. Adanda nga nakababain to pagayam ko no
likli kami ta sa kantumit laeng sumuko keng kuana. So nga para kanyak, awan dakes na no agkatuluyan na agasawa da Delia ken ni Frank, ken awan met dakas na no agkatuluyan kayong agtipon wenno agkasar ka sa agasawa ken ni Sixto. Aya? So nga, di laeng tinanong mo ako panunutak. Ulitek ti agyaman. Edi ba nagsurat mo iti programa tayo, tinapalabas. Dejay ti pakasaritaan ti biag ken parikot ni pagayam tayo Romana. Dito nga ruden nga pumakada kami papagayam ket padaanan ninto no Lunes ti sabalin tumanen nga parang ti programa tayo tinapalabas ken ti damdamag ni Berto. Dahil ti pagayam yo ni Robert Berto de la Cruz. Kinadua kiti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Sabado tayo amin na sa apada, agyaman kamting kay panagbuya ken panagdingeg. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.